ma di tonga ni bagasta on, huparmahani hami songon parhalado di tonga-tonga ni huria i. Laos di bagasan manogot on ma tutu amang dohot hamu inang, ro hamu mangalap parumaenmuna, disangkapi rohamuna, tasangkapi naeng manjalo pasu-pasu parbogason ma nasida sian tonga-tonga ni huria i. Anggiat ma tutu manumpak Tuhanta di angka ulaon na naeng siulahononta, lumobi ma na manjalo pasu-pasu parbogason nasida sian tonga-tonga ni huria dohot marudut di angka adat na hombar na pinungka ni ompunta na naeng siulahononta. Anggiat ma jongjong Tuhanta di tonga-tonganta, mamungka ai tonga sahat tu na pasimpulhon, mardalan di bagasan dame dohot las ni roha. Laos songon i do di hamu inang, nantulis sada tutu, dipalumehon simatuamuna hamu tu hami songon parhalado. Inang, atik tung adong saleleng dipalumehon hamu, saleleng rap hita di tonga ni bagas on, tartagamon so humurang pangalahonami. Alai inang, pangkuri di luhut parmahanion i. Alani i molo tung adong pangkurangina di bagasan rohamuna, salpuhon hamu ma sian bagas rohamuna, anggiat na mamungka rumah tangga na imbaru hamu. Tu keluarga las ni roha ma hamu di tonga-tonga ni keluarga na pinungka. Alani inang, hupaborhat hami ma hamu sian tonga ni bagas on, huthon hamu ma halak Simanalu laho tu bagas joro, huhut, huhut mangulahon angka adat na hombar. Songon i ma dohononnami inang, godang ma mauliate. Laos pinangido ma tu hamu amang. Iya, songon na kompak. Songon i ma amang, dohot hamu inang. Iya, tarima dohot on. Masuk nawi, masuk nawi dan. Horas di hamu annon, tonga ni bagasta on. Tumopot tonga ni bagasmuna. Horas ma hamu, hipas ma hami. Sudah boti ma hami. Ima tutu, songon dia ma pihak hahaangkon nami mangalap satu jari. Songon i ma kami dari hari-hari pertama hami mangitangiang. Atau mau kata itu. Jahowa Debata Amanami, gok las ni roha do hami Tuhan, di bagasan manogot on, ala dipangkilalahon rohanami, asi dohot holong ni roham do na pairing-iring ngolunami Tuhan, di na mandalani borngin na holom i hami, dilehon Ho hahipason di hami di bagasan manogot on. Lumobi ma Tuhan, di angka ari naung salpu, dipalumehon amanami, inanami, parumaen nasida tu tonga ni bagas on, hombar tu huriami. Alani Tuhan di bagasan manogot on, ro nasida mangalap na naeng udurhononnami annon nasida, manjalo pasu-pasu parbogason sian tonga-tonga ni huriami, marhite naposo. Asi roham Tuhan, sahaphon pasu-pasumi di nasida, gabe keluarga las ni roha nasida, sangap nang di adopanmu. Bagasan sadari on, ulaonnami na mamungka paitonga sahat tu na pasimpulhon. Pos do rohanami Tuhan, jongjong Ho di tonga-tonganami, asa tongtong di bagasan dame Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani hita on tingki on sogot ro di saleleng-lelengna. Amen. Ani mauliate godang dohononnami tu Debata, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamuna rajanami, raja ni hulahulanami. Di haroro nami laho mandapothon hamuna, las ma roha nami, ala hubereng hami marnatampak do hamu saluhutna di angka na marhahamaranggi na mardongan sahuta, suang songon i nang marboru marbere pe. Hulahula nami, molo tung songon on pe rumang i na boi sipanganon na tapatupa hami tu hamuna. Ndada holit, ndada tois. Molo holit na padokkon tu pudi marsogot salomomuna. Molo tois sitongka ma i, ndang adong mariba di tongatonga ni keluarga nami. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami raja nami, asa songon hata ni angka natuatua ma dohonon nami. Asa bagot na marhalto ma antong niagatan di robean. Horas ma hamu saluhutna natuatua nami, nantulang nami, na manjalo tulang nami. Tu hibas ma hami na pasahathon sidung boti mardongan mauliate. Gabe ma jala horas amangboru, di siala ni haroromuna mandapothon hami angka si raja ni hulahula nami. Tanda hamu angka amangboru, angka jolma na padot, na malo mansari, na siboto adat. Tutu do hamu angka amangboru, na tangkas somba marhulahula. On ma tutu amangboru di parnangkok ni mata ni ari, di ari na uli, ari na dingkan on. Ro do hamu tutu mamboan angka juhut na martanggotanggo dohot indahan na suksuk. Nunga tung las roha nami amangboru manjangkon angka sipanganon siinumon na pinasahatmuna on tu hami. Hami tutu amangboru martangiang ma tu Martua Debata, asa tu ari na mangihut on ditambai ma di hamu hasehaton, ditambai ma di hamu tiur ni pansarian, nang ditambai ma di hamu torop ni bilangan nang angka siganjang ni umur. I ma tutu. Antong amangboru, songon pandok ni natuatua ma dohonon nami. Dangka ni ambalo ma ninna, tabo pangunsandean. Horas ma saluhutna hami hulahulamuna, hamuna na manjalo, marlompit ganda ma di hamu pamoruon nami si na mangalian. Sidok boti ma hami amangboru mardongan mauliate. I ma tutu. Manjangkon angka partondion nami, songon i ma hami mardongan mauliate. Gabe amangboru. Jadi songon i do di hamu raja ni hulahula nami. Asa tangkas inna Purba tumangkasan do Angkola. Asa tangkas raja i marsilup, tusi ma pasahaton nami. Hamu do, hamu do.